Mahamaya constituency kaparlo agriculture asaikam Rurban scheme pen kekim kerang ponbom ahem hum thom along kedamtang Phaikuni niphai 21 arni EM Lunsing Teron kelang chari padodam. EM Lunsing Teron pen palong thom adim kahumri dam ahut ahem kekim kerang pon pameji aphan lapen apor ateng pen kapatang ponji aphan keklem kedam atum aphan pinkhat tekang. Laso aphi alangli Kauri Pahar along kedo Adivasi arong along ta humri damthusi hadak arat atum pen sonsuri alam chethan chimun padopon. Laso ahut kedamtang arni EM Teron asangho pen kachechak tekang alamchak ateng pen tangka 500,000 cheque alo pajir tekang. Halapu Orunodoi scheme pen chenglok kaprek kaprek scheme kachetangtedet along KAAC EM methang atangka pensi kipi ponji aphan lamchak chipi. Lapen kaprek kaprek kachingthur asai amo do-an setame keklem ponji aphan chingvai ponsi kevangji MAC kilik apor ahut mesen pen keklem kedam pame pen ongdung avote pen kachepahai pon thekji aphan ta bidi sore chepachoi pon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.